Bon, Werb kozh oa an deiz hont galleg hag ar sakochañ traoù a gante a oa lourd a-walc'h. Hag aet oa bet hon anv gant ar char-mañ hont galleg hein. Hag lâret eo, ma peus c'hoant meur kozh, lakit ho amann hag ho sak war ma wetur. Ya, oa kontant. Ha setu peoc'h partet o-daou. Ya, me hemañ buanoc'h. Huitei. Ha dezhe gonid amzer ha gonid ha gonid hin warne. Ha nañ gozh, 'benn e fin, lâret añ, ya me, goteit on tamm, plac'h kaouin ac'hanoc'h. Oh, me me o bakalek. Faut ket bet klask kañ hañv. Ya, me marsen hañnik ac'hanoc'h. Ha me c'hoai ma c'haon. Faut ket me goul c'hoai. Ah ya, me goude fellin hoc'h velin ket. A oc'h pell an amzer zo tewal. Ah ya, me goteit ha hemañ a diskenn e vritchoù a lâr dezhi Se, sell ma bizaj. Ah ya, ya, lâr naig gozh. Me n'on ket gwall gaer, me o vizaj ledan 'peus. Ya, faut ket me klask kaoñ. Ya, bon, hemañ pa oa 'ba Pariz 'ba Kallag, Ni oa gwerzhet en amann hag an traoù. Hag ouais, an hini gozh pa oa aet 'ba Kallag oa tec'het klask hemañ. Ha peogwir ni oa lâret e oa c'hoari oa he c'haon. Ha lâret d'an dud, peus ket gwell c'hoari? Nann ha, peus ket gwell c'hoari ha. Ha neuze sav un all, ha peus ket gwell c'hoari? Ah nann, seus lâr an dud, homañ gozh zo kas c'hoari. Ba noet e ai? Ah ya, oh ya. Ha derc'hen goul c'hoari partout, partout, partout. A-benn ar fin oa skuizh. Ha lâret, na pe c'hoazh ur wech c'houlan c'hoari. Bon, c'hai bet amann bete. Ha hi zo tont traoù kalleg en anezhañ. Met benn oa skuizh, a oa skuizh. Hag en a oa o vagajenn a oa in réparation in an dud hadornañ a oa lakaet warnañ peogwir n'halle ket an dud mont tren tu raok hag oa lakaet afichoù ennañ me oant ket gwall sir c'hoazh a oa lakaet warne tremen dre an tu dre ka an tu raok oa in réparation. Ah ya, ha homañ hont ar koachoù ennañ pe oa e skuizh. Hag an afich oa chomet stag deus he brozh, pe oant ket sir. Ha p'hini oa zad, a oa skrivet oa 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 aet e war-raok, met an afich oa aet he brozh. A oa skrivet warnañ mont tren tu drink an tu raok oa en réparation. Setu fini mon tad.